Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alvin Pratama. Saya dari SMKN 2 Purwokerto. Di sini saya akan menjelaskan tentang cara kerja kulkas. Nah, yang pertama, gas freon masuk melalui pipa hisap dengan tekanan 10 PSI menuju ke kompresor. Nah, di kompresor ini gasnya dikompresikan menjadi 250 sampai 350 PSI. Nah, lalu setelah dikompresor, dari kompresor menuju ke pipa dorong. Nah, dari pipa dorong ini menuju ke kondensor. Nah, di kondensor gasnya itu berubah. 50% gas tekanan tinggi dan 50%-nya lagi gas cair tekanan tinggi. Nah, lalu dari kondensor menuju ke filter. Nah, dari filter itu suhunya berubah ya. Yang tadinya 70 sampai 90 derajat Celcius ketika turun ke filter dia berubah ya, atau turun menjadi 30 sampai 40 derajat Celcius. Karena apa? Karena panjangnya ini ya, hambatan teman-teman. Nah, untuk yang selanjutnya dari filter melalui pipa ini ya teman-teman, pipa kapiler menuju ke evaporator atau pangkal evaporator. Iya, Pak. Nah, bagian pangkal evaporator itu yang ini teman-teman. Nah, dari pangkal evaporator ini atau di dalam evaporator ini gasnya itu menyebar ya teman-teman dengan tekanan 10 PSI dan suhunya itu 5 sampai minus 10 derajat ya teman-teman. Nah, gasnya itu di sini 50% gas cair tekanan rendah ya, dan 50%-nya lagi gas tekanan rendah teman-teman. Nah, lalu setelah dari evaporator ini dia itu turun ya teman-teman ke bagian kompresor ya, melalui pipa hisap. Nah, lalu setelah itu dia akan dikompresikan lagi secara berulang teman-teman. Nah, segitu saja teman-teman penjelasan saya tentang cara kerja kulkas ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.